teman-teman, kembali lagi dengan saya di sini Harga Mars Rosen, dan kali ini saya akan bermain game yang namanya Subway Surf. Oke, langsung aja. Jadi gamenya begini ya, Subway Surf. Ya mungkin banyak yang tahu. Saya memberitahu yang tidak tahu ya. Masih loading. Ya, ini dia. Ini gamenya. Cepat. Ini dia. Kalau kalian heran kenapa aku ini semuanya sudah aku itu ya, aku juga hack ini, lihat nih. Nah, ini uangku ini sudah segini, lihat. Oh, sudah dihack pakai laki pacar sudah kayak gini. Nah, ini nggak usah dicentang-centang. Kalau Minecraft kan dicentang. Nah, ini nggak usah dicentang dunia, langsung ya. Lihat ya koinnya. Tuh berubah. Banyak. Ini juga bisa. Ini nggak usah dicentang, nggak usah. Kalau Minecraft itu centang tengah sama bawah. Ini nggak usah dicentang apapun. Nah, itu ya. Ya, ini juga aku beli ini. Terus skateboardku, lihat ya. Oke, langsung aja. Aku nggak mau pakai ini, aku nggak mau pakai itu. Aku maunya pakai ninja. Terus ini dulu. Pakai tuh. Langsung aja. Itu oh, full ya. Nah, ini ya. Set. Boom. Apa ini? Jangan ya. Hacker saya bukan hacker ya, tapi saya hacker kecil-kecilan. Robot itu berarti perahu. Oke, ini lagi. Bisa bos, pakai skateboard. Set. Enggak, gua shiftnya yang versi Bangkok asik. Bapak, bukan. Ya sebenarnya sih saya baru download, tapi langsung ngehack karena saya sudah tahu caranya ngehacknya itu juga sama kayak Minecraft DE ya. Kalau mau tahu, lihat di videonya cara hack Minecraft DE. Hacknya ini sama juga caranya. Dan kalau mau download lagi pacar itu harus di Blackmart atau di Google. Kalau di Play Store itu nggak bisa. Kok beli lagi pacar di Play Store itu palsu ya. Nggak bisa ngehack. Mantap dia. Gak apa-apa lah. Kok nggak bisa? Ya, gitu. Aku baru tahu. Orang kaya. Aduh. Wah, jadi begini kita harus pakai skateboard ya. Di Subway Surf ini kalian harus bertahan hidup mencari hidup ya. Gak jelas. Udah lah.
Iya sih, gak ada itu. Berarti aku sudah clear ya. Clear itu sudah bagus. Misi-misinya. Aku suka di sini. Terus aku suka karakternya itu yang ninja yang pakai baju putih. Karakter ini. Aduh. Saya. Maksudnya belum berani. Wah. Iya tuh. Chandra. Orang kaya kuncinya banyak, jadi bisa main Subway Surfer. Nah, biasanya aku kaya di Subway Surfer. Oh, karena aku melek. Wah. Kalah dia semua. Wih. Ini akibatnya. Kalau kebanyakan teman-temannya pakai jetpack ya, itu akibatnya. Jadi cepat tapi dapatnya banyak. Aku kena infus. Aku kena infus. Ya. Kalian semua kalau lihat di kanan, pinggir kanan dia ada orang tuh ya, berarti online. Kalah tuh mau magnet. Wow, gak bisa. Bisa? Ada base-nya nih. Dan juga ya, black mark yang asli itu bentuknya bukan playstore tapi di apa namanya di Google juga ya. Buat mau download black mark yang asli. Kalau di playstore itu black marknya itu juga palsu itu. Dan kalau mau Minecraft gratis itu harus download APK-nya itu juga harus download di Google. Aku download APK itu di Google ya. Dan dengan APK Minecraft itu juga bisa ganti versi. Versi zaman dulu ya, bukan zamannya San Andreas ya. Zaman San Andreas itu kan juga San Andreas. Ya mampus main terus kan ya. Mana aku orang kaya. Jadi begitu ya. Apa ini? Ya. Nggak sholat kan?
tanya aku bermain Subway Surfer. Oke teman-teman, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Dan bye bye.